Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua na aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Mika Qalo. Ele na domoni. E, o tacimu. O Ciku o koya laki osooso vale na siga vinaka nikua. Io. Ena vuku ni cakacaka. All right, right, right. Au nanuma ni se tiko mai Bau. Oi. O Ciku sega ni gani tiko ena draki ni gole i Bau. Io. Keirau dau batabata tiko. Oi, donu vinaka. Mate tiko ni batabata. Donu vinaka. Isa, te mate ni cava? Tu mate ni batabata. Vakabula tiko yani vei kemuni na sema tu mai na yakavi vinaka nikua. Loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei, o ni dau vata voli mai kei keirau ena yakavi vinaka edaidai, ena iotioti ni aua ni kena vakatetaba tu na Boeing 747-400, vakadromu siga Airways ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka na luve i Viti, o ni vakarorogo tu mai na veiyasai vuravura cava ga o ni sema voli mai kina. Right, ni gole ena vuku ni vuli, se vuku ni cakacaka, se na laki gade sara ga. Dina sara. Vei ira na veiwekani era toka mai kina, qito beka, se gole vakavalenibula. Right. Sa vagolei tani na vakanuinui vinaka levu, ni bula vinaka. Donu vinaka. Ni sa qai sema wale, sa toka beka mai na yakavi vinaka edaidai, se ni sema tiko mai ena vatavata ni YouTube. Donu. Se na Facebook. Io. Ni Viti FM, ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu, dau namaki tu na veiyakavi taucoko sara. Me luvata tu kina na icolacola bibi. Vakacava na luvata? Eda cula, cula. Luvata tu kina na icolacola bibi ena dua na siga ni veiqaravi. Au sa vagolea tani na vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara luve i Viti ni toka voli mai ena yakavi vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka ni vei kemuni na sema tu mai na noda veiyatu yanuyanu, mai Vanua Levu raraba, mai au bula re mai Bua, bula sia mai Caumatalevu mai Macuata. Bula vina, bula sia tale ga mai Cakaudrove, na veiorooro taucoko sara sa vagolea tu a vakavinavinaka levu ena vu ni nomuni dau digitaki tu mai, ma sali a bura ina Viti FM ena veiyavi taucoko sara. A dua na ka na vaqara tik. Io. Iko. Me cava sara mo lai vosataka kina na vosa vakavanua. Sa tiki oti tu qo, e, marama tau, yaga me da na kila ni. Ira e vosa tiko qo, baleta dua na ka varau marici qo. Ka vabera le ka vini qo. Aya, au sa tukuna oti. Au sa tukuna oti. Vakanuinui vinaka na kena qaravi tiko na itavi vakavarau beka tiko so na kava bera le ka vedai. Na vakabula tiko vei iratou na gonevuli mai Colo i Suva. Kindergarten, ena kena qaravi tiko na nodratou kava bera ena hall ni koro mai Colo i Suva ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara na draiva ni tolili. Right. Vakilai tu na osooso ni gaunisala ena yakavi nikua. Keirau sa vagolea tale tu ga na vakanuinui vinaka levu ena igolegole lesu tale tu ki vale ni cava e dua na macawa ni qaravi itavi. Marama tina taucoko sara na nodra veivale ni kuro ena vuku ni kena vakabutari tu na ico ni vakayakavi ena yakavi vinaka edaidai. Right. Waraki toka tata me na suka yani. Vakatale kina o ira na gonevuli. Io. Era sa talevi lesu tale tiko beka na nodra ka ni vuli. Right. Vuqa era assessment tiko na gauna oqo. Dina sara. Ena macawa oqo, e? Io. Sa mai cava tiko beka nikua, so na qai tomani tiko ena macawa mai qo. Sa vagolei tu na vakanuinui vinaka levu kei na kena noda veitokoni tiko vei ira na luveda. Right. Ena vuku ni nodra ka ni vuli. Donu. Kevaka eda vakaweleweletaki ira, o ira tale ga era na wele. Dina sara. Tuvatuva dau ni veisusu, dua na ka dodonu me daru yadrava tiko. Daru vinakata me matata na nodra veisiga ni mataka, me da na yali tani yani e dela ni vuravura oqo eda vakadeitaki ira. Yali tani. Vakadeitaki keda ni ra sa na tu vinaka tu, e? E, dina sara. E dua na yalo vakacegu levu. Right. Da gole tu ena vakacegu. Donu vinaka. Kevaka mai marama tau me sa vakasauri ga qo ni sa yali tani. Sega ni rawa vakadua. I rebuke that. Daru dabe sara tu ga vaqo, qai sa tuki tiko mai matanikatuba qo. O taukei ni o Mati, vaka me taubale mai o Mati. Sega tale. Nona, nona rai. Nona rai vinaka tu ga mo Mati sa vaka me qo o koya na ligana vei kemuni. Sa digitaki iko mai. Sa tukuna o koya, sa cava na, au na levu ni vakabauta tu vei au, na rawa ni dusia na mata i Mati. Lako tani. Ia, vakanuinui vinaka tiko vei keda na noda veitikinisiga. Lako le wawa tiko mai na loma ni okay. Veitikinisiga yadua eda sega ni kila. Vaka ga tukuna tiko o Noa, o Noa, me ra vakarautaki vakavinaka tiko ira na luveda ena vuku ni veika eso e rawa ni ra na sotava. Dredre ni bula era lako curuma me rawa ni ra na counter-taka kina na veika eso me baleta na nodra bula ena vuravura oqo. Ena veigauna sa bera mai. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu vei kemuni tale mai na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na ikarua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Totoka vakaoti, na siga e nanoa. Right. Mataka ni siga e nanoa me sa qai kacabote cake mai na rarama. Io. Vata kei na kena vakaciriloloma tu na gaunisala oqo na Waimanu Road. Dina sara, dina sara. Na kena sa sokotaki vakamalua sobu tu mai. Na igolegole me gole yani Valelevu, e? Io, ena vuku ni nodra maji sobu mai na mataivalu, mataivalu wai, right. Vakatale kina ena nodratou a tayabe mai na veituraga ni valu lelevu. Dina sara. Ena kena escort taki sobu mai, io. Na nodra waqa. Io. Ni ra sa gole toka mai na mataka nanoa. Donu vakavinaka. Turaga. Na taukei Naisogolaca. Taukei Naisogolaca. Right. Right, turaga president, vakacegu. Donu vakavinaka. Ni noda vanua. Totoka vakaoti. Io. Au raici kemuni ni taba toka mateni nodatou vale ni cakacaka. Io. E, sa. Vaka na noqu marau ni au sa qai sotava vakadua. Io. Ena noqu bula e dua na state funeral. Right. Vakatale kina na kena dua na ka na noqu luvuci. Io. Baleta ni da kilai ira vinaka, e? Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Na itovo ni nodra bula. Right. Ni veimaliwai, io, kei na nodra dau biuti ira tu ga i ra, e? Dina sara. Au vakaraitaka toka na veitalanoa vata kei iratou so na ilala qo i valewalesi. Ni levu na gauna da dau sotavi koya tu ga i tauni tu i Suva. Dina sara. Ena makete. I makete, dau taubale tu mai. Ena vale ni veitauosi. Qori. Dau tiko vakalevu kina na gone turaga, na taukei Naisogolaca. Da dau sota vaqo, da dau matadredredre tu mai vei keda. Ena vuku ni nona dau kauti koya sobu sara tu ga mai ra. Dina mada ni tu e dua na itutu cecere ena noda vanua. Dau kauti koya sobu mai, meda dau mai veimaliwai. Ia, totoka na lotu ena mataka nikua. Totoka vakaoti. Totoka dina vakaoti. Qaravi toka na Albert Park e Suva, vei keda da tiko kina, levu vei keda da sarava toka ga ena mona livaliva. Na kena mai sogo tu na gaunisala kece na noda vanua, vakabibi e Suva, me kauta vaka yani ki Nausori, kau yani na lakolako kei na yanuyanu turaga mai Bau. Laki cegu vakalailai ki na vata ni Tawake. Io. Vata ni Tawake, lai cegu kina vakalailai, loma ni bai ni 1 ki na 2 na aua, sa qai laki vakatori vakadua na yagodra ena Sautabu ena sigalevu vinaka edaidai. Sa vagolea tu na vakanuinui vinaka ki na loma ni nodra vuvale, vei rau na nona isolisoli, vata ga kina ki na loma ni vuvale raraba, ena vuku ni nona mai kacivi e dua na inuinui ni vuvale, nuinui tale ga ni vanua, nuinui tale ga ni noda vanua lomani qo Viti. Ka kilai tani ena vuku ni nona veiliutaki vinaka, na turaga na taukei Naisogolaca, Ratu Epeli Nailatikau. Ni semati kemuni tiko ena Viti FM Facebook page, tiko tale ga mai kina dua na neitou timi, ena vuku ni kena biu cake tiko yani na itaba kei na veika eso e qaravi mai kina ena siga vinaka edaidai. E cava? E vakaciriloloma tu na baravi kei na sese. Mai. Vata kei na draki e vakilai toka ena siga nikua, e. Right. Vua na mataka lailai. Vaka me vakila tale tu ga na draki. Dina sara. Na veika eda lako curuma tu na oloolo, e? Na gauna e kau mai kina na yagodra ena mataka nikua, mai na ivalelevu me kau sobu mai Albert Park e miri na kena uca. Vakaraica toka ena, io, na saravi toka na kena iyaloyalo ni miri na kena uca. E vakila na vanua na Lolosi, ni sa mai kacivi e dua e yaga sara vakalevu, e sega wale ga ena loma ni nodra matavuvale, ena loma ni noda vanua lomani qo Viti, ena nona vakaitavitaki koya me sagai kina na bula vinaka vei keda na lewena. Sa vagolea tu na vakanuinui vinaka, da kalougata keda qo ni da bula donu. Dina sara, dina sara. Na kena mai saravi, raici tale ga o ira na luveda, ra mai raica tale ga e dua na state funeral vaqo. Ia sa va ga ya na osooso ni gaunisala na mataka lailai. Mala ni vosa nei luvena, e, Adi Litia, na nona, nona vosa tiko na gauna ni lotu. Nona vosa tiko ena gauna ni lotu, right, io. Right, right. Kevaka beka me bula tiko koya, bestaka me a caka vei koya so na ka vaqo, e. Donu vua me a sogosogo, io. Io. Me a sogosogo. Da qai raica dusidusi tale toka ga vei keda, e. Dina sara, dina sara. Me da dau biuti keda toka ga i ra. Donu vakavinaka. Right. Vakanuinui vinaka tu yani, ena turaga me bau vakabauta ni na qaravi tiko kina na soqo na siga vinaka nikua. So beka ra na qai lesu tale tiko mai ena bogi edai, so ena mataka ni mataka, ena vuku ni kena qaravi tiko na soqo. Sa vagolea. Da vakavinavinaka vei iratou na mataivalu ni noda vanua kei iratou na liga ni lawa. Ena nodra liutaka tu na veika eso na veiqaravi, sega wale ga ena vuku ni kena kau yani na yagodra na gone turaga na taukei ni Sogolaca. E so ratou sa liu sara tu ga i Bau. Io. Era lai tu i valenikuro na veiqaravi sara tu ga i kea. Right. Vakavinavinaka tiko yani kina vakalevu na kena conaki na vei, na cava so na duri ni cina, na livaliva, na kena sagai me taucoko na veiqaravi ena siga nikua. Vakavinavinaka tiko kina kei na mataivalu ni noda vanua vata ga kina na tabacakacaka ni lawa ena vuku ni veiqaravi levu ya. Dredre Ga Mo Cegu ena veilesuvi kemuni tale mai. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Katolu ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, na veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na vakabula tu yani vei rau na veiwatini mai UK, vei Vugona Racule, vinaka vakalevu sara na sema tu mai kei Mrs Racule, vakanuinui vinaka ena vuku ni veisemati kei na veitokani ena yakavi vinaka ni vakadromu siga nikua. Mita Signa. Mita Signa Maramatau, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vinaka vakalevu tu mai kina o koya, Switzerland. Switzerland. Vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua. Nanoa, keitou a lai wavoki tu i tauni vata kei rau na veiwekani e rua. A cava drau wavokitaka tu i tauni? O Kabani Vili, Kabani Vili na gone ni Nadaro. Koya e se bera ni kilai Suva vinaka tiko. Io, io. Keitou vakasaраsarataki koya tiko na koro turaga i Suva. Keitou mani cabe cake tu na Harbour Centre. Sota kina kei na dua na turaga. Io. Keitou lai sarasara na Harbour Centre, ko na iloilo me Sega ni rawa ni caka na sarasara na Harbour Centre. Sega ni vanua ni sarasara na Harbour Centre. Vakasarasarataki. Vanua ni sarasara Handicraft Centre. Io, liu va na Harbour Centre. Io. Vakasarasarataki na gone ni Vukelei me tawa lesulesu qo, Bill. Io. Me raica o koya na iloilo. Kila ni ko kaba cake ni vaqo. Io. Ni ko na raici koya na iloilo. Io, io, io. E, gona keirau vaka me keirau surprise taki koya. Vata kei Esava ni rau va tukuna vaqo me keitou kaba cake yani va na kabakaba. Me qai rai na vakadodonu, me raici koya va na iloilo. Right. Vakabula tiko yani vei ratou kece sara na sema tiko mai Harbour Centre, ratou na gone yalewa veiqaravi totoka. Dua na turaga keirau sota kea, tukuna o koya, qai kerekere me ratou bau nanumi na under 10 ni koro. Io. Ratou keba tiko ena Nacamaki District School. Oh! Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na digitaka toka mai na Viti FM ena veiyakavi taucoko sara. Ena loma ni tauni o Morwell, mai Malevani, o ratou na cauravou ni Viti ratou cakacaka tiko kina ena kabani na JS Transport, mai Malevani, Victoria, na vakabula tale toka yani vei kemudou ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Na cava o tukuna kina ni sega ni dau caka na sarasara ena Harbour Centre? E sega ni dau caka na sarasara Harbour Centre, na vanua ni kana ya. Oi, io, na vanua ni kana sarasara tale ga. Mo tukuna ga me vaqo, keitou laki vakasigalevu toka ena Harbour Centre. E sega, io, na kana, au sega ni dau kila na kana niu tu vaqo na vanua ni cakacaka. Au qai dau lai kana ga i vale, vakayakavi i vale, na kakana ga vakarautaki i vale, au dau qai lai kania. Au sega ni dau kana vaqo meu kana i tauni. Ke dua na ka au kania vaqo noqu tiko vale cakacaka na bean, na pinati vaya. Koya ga na ka au dau kania. Dua na minibus ni noqu daku, dau volai toka vaqo i daku na Kalou sa raica. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka edaidai vei kemuni kece sara wekada, yakavi tu ni Vakaraubuka na gauna oqo. Donu vinaka. Era sa soso yaqona toka. Right. Vakatalega kina na kena mai, na noda mai vakananuma toka. Io. Se na vakasuka qele, na kena qaravi toka nikua na vakasuka qele. Io. Au vakavinavinaka vei ira kece sara na veikoronivuli. Io. Era bau duavata ena lolosi. Donu vinaka. O ratou mai Vukelei District School tale ga. Io. O ratou tabaki toka mai nikua. Io. Na nodratou, ratou vakalolosi tale toka ga. Vukelei. Na itaba ni, io, o ratou mai na koro. Sa qai. Io. Vakatalega kina na veikoronivuli. E dina. Eratou qo ena koro turaga. Vakabauta ni vuqa sara na koronivuli. Io. Ena veitaudaku kei ni veitauni lelevu sara tale ga. Io. Era na rokova toka. Era na duavata ena lolosi oqo ena siga vinaka nikua. O ratou Rusi. Io. O ratou lolo kece. O, dina vadu. Dina vadu. Isa dina. Lolo kece. Lolo kece vakadua. Era gonevuli. Gonevuli taucoko. Nikua. Io. Sa dina, sa dina. Na noqu e sugai na vula rau, rau sa vaqara sara tiko ga na. Ule. Ni ratou, ni ratou na vaka, na bula vinaka na kabani mai Vukelei. Iko mo lako koya vana dua na sitsi lolo. Kua. Me dula levu. Io, vakanuinui vinaka teni, ratou na koronivuli na Marist Brothers High School. Right, vinaka vakalevu. Era dabe tale ga ena loma ni siti levu o Suva. Na vuku ni kena sa kau sobu mai na yagodra na turaga na taukei ni Sogolaca me sa gole yani Nausori. Right. Kei bau yanuyanu sara. Ratou mani tuvani ena kena ituvatuva, ra sa tuvana ira na veiqaravi me ratou tuva ena koro turaga levu e Suva, na gonevuli ni Marist Brothers High School. Vakavinavinaka tiko kina vei ratou kece sara na qasenivuli ena kena tuvani e dua na ituvatuva. Rokovi tiko ga kina na veiqaravi levu, sa biuta tu mai na gone turaga na taukei ni Sogolaca. Right. Ratu Epeli Nailatikau. Kemuni marama tau, me caka tale ga vei kemuni na state funeral. Au kerekere. Io. Io, rawa. Kevaka me na caka vaya na sini macala na tuvani vei. Tuvani deliwai. Kalougata, kalougata na vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. So ra dabe tu na gauna oqo. Oti na nodra sarava na Dredre Ga Mo Cegu qo ni ra na vakayakavi. Era na qai rai lesuva tale tu na iyaloyalo. Oh, ni veibulu ena mataka vinaka nikua. So na taro, so na taro ena gole tiko mai vei ira na luveda. Right. Ni ra sa taro mai, meda vakamacalataka sara vakavinaka vei ira. Dina sara. Baleta dua na ka qo ena sega vakadua ni yali vei ira. Donu vakavinaka. Ena gauna era sa na tubu cake tiko mai kina, isa, au se ka lailai. Io. Au sarava tiko. Io. Ni vakamacalataka vei au na nana vata kei tata. Sa bibi kina na noda dau sauma vakavinaka vei ira na luveda na veitaro eso. Ena da namaka tiko. Na taro ena vuka mai, e? Vuka mai na taro. Na cava na kena ibalebale qo, qo, qo. Na cava e vodo tiko kina na lori ya. Io, na isau ni taro. Meda na vakarautaka vakavinaka toka. Do your research. Right, donu vinaka. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu vei kemuni tale mai kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni veiqaravi nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ena yakavi vinaka nikua. Vakarorogo tiko mai na mataka lailai vei kemudou. Io. Au rogoca tiko na nomuni vakamacalataki tiko na vakacabe-siga na vei rau Atu vata kei Demsa. Io. Na manumanu koya e levu na batina. Io. Mai. Na snail. Snail. E 14,000 taucoko na wiliwili ni batina. Wow! E lailai. Io. E tiko tale eso e 20,000 na wiliwili ni watina. Watina. Na batina, batina. Io. Microscopic. Io, microscopic. Right. E, microscopic teeth. Right. E tiko, e yamena taucoko. Oi. E yamena taucoko, e tiko vata kei na batina. Kena ibalebale na batina e tiko yamena. Io. Sa dina. Ia, qai raica ko vakamacalataka tiko ya, Oci. E, au mada ya na ka au kila. Au se bera niu raica i mataqu meu vakadikeva na snail. All right, right. Ia, me vaka ni o Aci, Tade, Demesi, Kaka, e. Io. E dau, koya vaka me dau dua na ka qo. Io. Dau vakadikevi ira vakamatailala sara. Io, io, io. Na veitiki ni yago taucoko e tiko vua na dua na manumanu. Donu vinaka. Right. Ni o koya snail tiko i liu. Sa rauta mera, kila mera, da raica vaqo ni ra pasitaka vaqo na draunikau. Io. Sa rauta kece vaqo na draunikau ya. Io. Io. Baleta gona ya na batina. Io, 14,000. Right. Na iwiliwili ni batina. E tu i yamedra. Tu i yamedra kece vakadua. Ia. Microscopic. Mo tukuna vaqo vei taci, vacava me ratou kevaka me biu dua na ka kamikamica i daku i taci. Io. Me ratou qai drami cake na snail. Vacava ga me vaya, o koya tale ga me 14,000 vaya na batina. Wow. Me ra tu vaya mena. E sa na me vakadomobula sara ga ya. Baleta dua na ka e koya vakaraitaka tiko o koya na noa. Mai. Na tiki ni yago o koya, keitou vakacabe sika toka na noa. Tukuna o koya e taroga sara tiko. Io. Kevaka na tiki ni yagomu taucoko, tiki ni yago cava o na besitaka? Me kau laivi se me ca se me. Io. Keitou tukuna keitou, au tukuna au na mataqu. Au besitaka me boko na mataqu, se cava, baleta na noqu cina, e? Right. Kila au na sa vinaka cake vei au mo na liu yani. Me kua ni biu tani na matamu. Io, me kua ni biu tani se me leka na mataqu, me tauvi mate se me ca. Io. Tukuna o koya dua ga na ka tukuna mai o koya na yamena. Ui. Io, o sa kila. Toka baleta na taste e tiko kina. Okay, na ka tale. Vitalia kevaka e leka na matana. Toka Vitalia mo mataboko. Io. Me leka na veika kece baleti au. Leka na yavana. Na Vitalia, o koya sa kauaitaka ya. Io. Toka koya e dredre ga vei au na yamequ me set tiko. Toka koya, okay, baleta na cava, Aci? Io, sa dua na ka tau yaga dina qori. Io. Toka koya sega. Baleta na flavor. Io. Sa, mo sega ni vakila tu na ka ni kakana. O kena ibalebale o koya sa na vinakata ga o koya me vakila o koya na kakana donu me kania, e? Io, o koya io, me kua ni yali tani mai vei koya. Io, kevaka leqa na yavana, kevaka me lako boko, me lako bobobo tu mada ga, me qai yaco yani vua na dua na veileti kakana me kania. Io. E, imagine taka mada ga ya, ni sa bobo tu, me na qai vakila o koya, o sega, sega ni kequ qo. Right. E, au kana cala tiko qo, dodonu mo kania qo. Ena vatu, ena vatu na nona vakasama. Kena ibalebale, kevaka e boko na matana, io, e takelo na ligana, io, se na yavana. Musu na yavana. E, oti ya qai sega ni dua me vasaqara kena, kamurai koya tu me sa biuti koya tu me lako. Qai cava kena ya na yamena. Me tarogi lesu vei koya na taro ya. Io. Iko mo tarogi koya sara ga qori na noa. Kevaka taci sa boko na matamu, oti ya me sa qai leqa na ligamu. Baleta ni sega ni kauaitaka tu o koya kevaka dua tale tiki ni yagona se cava dua na ka e leqa vei koya, me kua ga ni leqa na yamena. Oti ya qai leqa na jibina, leqa tale ga na yavana, me sa vodo tu va na wheelchair, dabe tu, qai sa sega na watina. Right. Sa na biu, e? Io, sa na biu tu. Io. Me sa na qai kana vakacava oti ya? Ko gona qori, sa qai cakacaka kina na yamena. Vakabula tiko yani vei tamai Yavu. A yawa sara ga na vakasama sa tu vua na qase lekaleka ni Nabuni ka dabe mai Bua qo. Me au sa bula re, mai Wainunu, vinaka vakalevu sara sema wili mai na yakavi vinaka nikua. Tukuna o koya, ke mani ca kece na veitiki ni yagona, tekivu mai cake, yaco i ra, me leqa taucoko, ia me kakua ni leqa ga na yamena. Bibi tu vei koya na taste. Bibi tu vei koya na taste, e? Boy. Io, vaka me yamena ya, me qai biu kina koya na 20,000 na batina. Qori. Woo! Sega ni macala kevaka me ninica o koya e dua na ka. Me dau tukuni vaqo, io, kaya kacibati sara ga na nona cicivi kaya. Me qai kacibatitaka o koya. Me half cook e tu ga me kora kakana, tu ga me tekeni kaya. Cava tale kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Namaka tale ena yakavi ni Moniti ni macawa mai qo. Vakanuinui vinaka tu yani ena Moniti ni macawa qo. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi. Da vakavinavinaka tale vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Mika Galu. Elena Dawani. Ni vakacegu vinaka. Sa moce.